panitia ngenterang indik tuyuh. Pun. Nah, mangkin. Raris ayabang aturan ring ajeng Ida Betara Suang-Suang sané katur. Ayabang dumun ring Ida Betara Suang-Suang sané katur. nyolahang nangun ayuné, kari lén-léné. Jero Panglima, sediaang mangkin, sediaang manten dumun, sané jagi nyolahang nangun ayuné sareng kalih. Nggih, Bang, canangé unggahang. Mungkin penet, penet. Nah, peneté mangkin penet. Usan nika jagi nyolahang nangun ayu. Jeg penuh di tukad, karyané niki pas. Tunggusin. Tunggusin di sini tawang. Yén ampun pan telu, ambilang tatakné jero. Eh, waktu balér, waktu balér. Apa tu? Apa tu? Raja tu. Ah, mangkin bangun uripang. Bangun uripang jero mangku nika ampun wénten tataka bin jebos munggah ring ajengan sekul baléan utawiné balé nika dadi tanding ring genah jejeron Pupuk Panjut sané manut urip. Sané madaging serapah nika. Serapah ati, serapah pepusuh. Pungsilan napi ja. Nika jero tapini nyujuin nika ten ningina. Ring serapah ati dadi muan bangun urip. Dadi pungalané. Sampel-sampel menika. Wéh. Nurinya udah memang. Nika, nika, Pak. Ini? Melang bahasané nang Adi? Anak anu né. Itu. Ampun, sané ring jaba mriki bakta. Mriki malih, mriki. Dagingin pada titik. Driki ké kelonang tadi panten ké kaja. Driki jero. Panten driki mual. Nggih, driki kelonang tadi kénten. Kiri kanan. Kiri kanan. Aliang menon, jero pecalang. Karangé jibung empat. Malih jebos niki jagi ngamargiang upacara Ida Betara niki dulu, dulu ketur, dulu perampé, pangayah dulu, serati, panitia, larisang dari Ing Guling Panjut nika mangda kaenterang sami mangda polih nunas. Taler mangda wénten ngenterang ring jaba nika ngenahang daging Guling Panjut nika. Taler ring gibungan. Intiné rahinané mangkin daging punika mangda sami polih nunas. Ring yéning kosek magebat daun gibungan sareng kutus ring jeroan, malih yadnya druéné mamargi becik tur antar pakedék pakenyem ngawit nancep ngantos mangkin. sareng sami puniki mangda polih nunas. Taler minakta wénten pamedek saking Kubusué, saking Tingas, taler para dulu, Ida Betara Ketur sinareng sami titiang nunas mangda sareng-sareng puniki ring ajeng Ida Betara nyarengin pamargi makebataun. Taler titiang mapiling atur ring krama sekaa gong. Mekarsari taler ring jero pecalang desa adat mitra. Titiang nguningayang Ida Betara Sakti jagi kaolemin lunga ka Sukajiwa jam 6. Titiang nunas mangda nénten saking panitia ngenterang indik tuyuh. Jani nak ngenterang nika kebataun nih. Jero ketua panitia sareng jero nih terus enterang niki pamargi kebataun. Sobiahang ring para jero dulu sareng mangi, sami-sami. Krama pamedek sinareng sami titiang nunas mangda ledang rauh ka pawaragan lekang ini. Pateh pangacepé makabat daun kénten. Tios genah tapi unteng pamargi, unteng pangacep pateh nika. Ayo, ayo. Durus jero sareng sami mangda polih nunas paican Ida Betara. Magibung, nggih. Ring ajeng Ida Betara.